Joo, tervetuloa takaisin Minecraftin joulukalenterin juurta. Tänään on joulukuun 23. päivä. Eetris on päikkäisen systeemi parim Minecraftin adventikalenter. Avaneb joulukalenteri 23. luukka. Nyt lähme vaattamaan mäen otsas asetsevat Eela ja Loolist megaliitteittist. Arvattaakse, että sille on ehittänyt yksi iitne, nyytseks kotunut sivilisaatioon. Kuskuhast nat tulit ja kuhunat läksit, keiki ei tea. Juhin tähelepanoo sellele, et kui erinev näeb monument välja meie päris kosmoseussidega võrreldes. Eks ole? Kas kunagi olid kõik kosmoseussid tõesti sellised? Mis veel teada on, muistsed talveplaneedi inimlased viisid siin arvatavasti läbi kombetalitusi, mängisid trumme, puhusid vilepille ja loomulikult tantsisid ümber muinas kosmoseussi koju. Siin tehti suuri kosmosehüppeid, millel võis olla teaduslik tähendus. Üks on kindel, kosmoseussid on seda linnude teises otsas olevat planeeti külastanud juba iidsetel aegadel. Nüüd tuleb üles leida tänane ülesanne. Teaduslik aparatuur on tuvastanud kuusepuu lähedal energiates suuri fluktuatsioone. Võnked on väga tugevad. Võtame suuna sinna. Siinseid külamehi on viimasel ajal tihti hakanud vaevama kaevandusväsimus. Nii kui objektile tulevad, on väsimus kallal ja töö ei lähe. Võlujoogid pidavad asja veel hullemaks tegema. Mõni näeb siis oma õla peal mingit ogalist ühe silmaga olendit istumas, teine jookseb ringi ja vihib kätega, kuigi midagi näha ei ole. Nii et kaevandusväsimus on tõsine asi. Ja ma arvan, et kõigil on selge, millega on siin tegu. See planeet siin on hirmsa laserkala hirmuvalitsuse alla sattunud. Sildil on kirjas 23 ja ees ootab tõsine väljakutse. Siin ei jää muud üle kui hirmsale laserkalale ja tema käsilastele tuupi teha. Kas teadlastel õnnestub hirmuvalitsus lõpetada? Vaatame. Thank you.
Siin on üks eriline koopas, kus hirmus laserkala muuhulgas oma lippe hoidis. Ja siin on ka aardekirst. Avame selle. Mm-hmm. No nii. Laserkala lipp. Liput tuleb kaasa võtta, et need ei satuks valedesse kätesse. Ja palju aega on möödunud sellest hetkest, kui kaks teadlast päikesesüsteemist kosmosevõstikeste abil läbi aja ja ruumi teele asusid ning siia kaugele ja külmale maalaadsele planeedile linnade teises otsas sattusid. Oleme kaardistanud planeeti, päästnud kosmosevõstikese tähtede vaheliste rüüstajate küüsist, loonud kontakti kohaliku kultuuriga, viinud läbi hulga teaduslikke eksperimente, teinud tähtede vahelistele ühistajatele tuupi, võidelnud peapahalasega, hirmsa laserkalaga ja võitnud. Meie teaduslik missioon hakkab lõppema. Tänase ülesande eduka sooritamise märgiks asetame maha vantkurgiga muinasfaasi. Jõulud on veel ainult ühe päeva kaugusel. See oli meie tänane jõulukalendri osa. Homme avaneb kalendris viimane luuk. Aitäh kõigile, kes kaas elasid ja ei muud kui nägemiseni.